Ubwansu bw'omuguzi. Okoba pipa aronga imoja gukora gukina sagini ubu. Ero kwara riro kugamba ne okwenye. Igo bono nseri ngorete. Mugambi kwabo mungaini abrama bakumbale ngabwa. Onyu mate maya. Mogeni kyo lende njenta manyete mama kitwali ngena ya mesa magoroba. Ngwa mware konte mogeni ngocha ntaska kujiande. Mwana ne bana no siura atakatwana gotezwa. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Tuala gosairi na makoto. Matukama. Kolenki meke nguku nyali gure. Nakora ntebia. Nande munagwate bakurwa buruguru. Nakuna gontebi na mama. Amageni one nacheri tukerimo. Motebi omwana one gutoyo guchaka oyine rosi bukire tali aba bakona kwebisa bisana bata gukuriranga utangire tabayibuli babo bamanya naende baba aketege lakini rende bona aye narorire nga imeroberi yaino tiga tata etegati Kira mam. Nanti mau mati teke mam. Gue kerang. Iya kerang. Kita suka jaga kan. Mam. Kwa bokira. Na bokira. Ne birukunyo byegoro tumbwate. Ya mam. Tiga tata itigati akore ngana n'ubwanja kwayo niye ndoto ya inumuna muywana nire nainde kire kiengencho. Omorembe ukuti kuiwanana. Mwana one kina kikera abege ndo kiengencho. Njena mutanga kende mboso monge kiombe mwana ononge kiombe lakini nuko koko yo mwana obogi mobo kongu mutaigwana ini manyekero mubwateranete mugo chakira nsige ibiasale bisinini gatingoko kiango mokonyoranga mwakinire kimuigwana inenga tigatokoreiga nore ninje na ise nabo twachakirete iga munoruche bono lindo mo kitwarenge inyomba cy'obunyansi manyanga uko noko bwaterana igo bana mwana one nko basabiranga kuchibosyo bwaterana umwana one kina kikira abakonya manya abantu
kabira ase bari ng'omo nene tari kuborororo naende abaigwanaine igo banga muna amaguta aria agoiteka koruchinda ruchiaroni igo bono naende nabeka epipiria gati bono yangotige bono sungiye biro fanya gonsumba mata bono Onye mache maya tata sogo tacha sogo nyansi bogororo ku mwana na abasabeire tata to procho no tuombi ande nare usioro chento Murambi yangu biole ande kupaseng ndi yangu abana maninje mbiyande lakini tindi Pono ntaite ukugurira barabara nje imbu ata abana banguru kubana tukurangirira cyo tubikire cyane noya ikeire utaite gokorera sagiri ngabono nere ikimwerere nayungamo imbu yana abanyorete ina abana bane kibarongo bigege tari umaite uyo tanga tukorori yugo n'umuntu omunene asuri orori maskani yonsi ipira roko igateri kwabekire mubugo kwanyasi ikirororo kwamorore ngabono nere ikimwerere bono bende bigikata Tanda biyanze n'abasabire mwana wa mwana abasabire ikabiya ibiriyamo aya makobati amagani nko genda rinde gutanga mukira kwanga mbuge tengo mutare ngasi nini ya ati manya witira sisi ya munyalile sawa no matingora muskimanya kwa sawa Gracias. ayo tata santi ogenda biyo mwana rende bono gutabana bwa abana babwenerete gochimiki y'abantu tata numiye kanisa eye nachiete mai gabone ebisio sa gutacha obonyansi bogororoke Mama nakibwamise rero kare kwegamingi nandi kiabekere tata otagutiga omwana one otagutiga omwana one tata moyari ibirigorende kegenirende yaya nakikiara igarende ndaramanya amang'ana ndarenga maya ndaramanya nomogeni otara igo nero mogeni oruryo kayani ino yaretera amache onyo takamwa amache anyu mogeni kyo orende nje ntamanyete mama kitwaringe naye mesa magoroba ngwa mware konte mogeni ngocha ntasuka gochiande omwana one bono nonsi oratake kwana gotebigwa neikenga kio gotebigwa bono rende lakini kindi muno omomuro omonene nayo nere buyo mogeni gachira ikira iga bintu naroria byang'ora nsagasaga bikwanga tiga naye ayeira ng'ora ebintu mboronge by'omwana one bono byoriekero ndache ngotebi ngwasi orire iga gote naye nabo goteng'a mama nduti igako nakoira amang'ana ng'ora munango bekoyima koba ibono mbaiga ebintu lakini tokoramonyerera rende mama naramanya nainche namanya natwara kende genda kindabori iga namanya munango kwana muna rero abwate nitwara kende nyasaye origоire chinchera kobono kero rituko riraike mwana one nkoraba muri nkoraba muri njera kieto okoraba nakintaramanya ng'a inyaruka n'oburaro namaene inyaruka n'etara chenkong'u boriga muna ririkare bangete gosomia abana chinyaruka rero muna babunduire otabaibori abange barumirireti abana chinyaruka ase eng'encho ase akogenda igakorenda abaibori aba baye ase akorireki ase aruri nore mbono iga muna amanyete ng'a naye ekero orarete abanso obo bari omusubati norarende mono nimanyete obosemi nobongo ogotokoreka nyanga bono oranyeresa bono rende imbuya omogeni ase ogocha lakini bono rende mama kitwarenge iga iga ngesa njarenge bia nainche emanya muno omomuro omonene Mombasa narenge mama naro bono rinde ituko riase ndiraera yaya mama maete ningiria eri ase eng'encho omogeni oita iyo irang'ora tori nakuomana tari kuomana nde bama bongo boria omogeni noyo onyanchama naende omogeni oyu noyo bwa amasikani
naye nomanyite ng'a muntu gocha kwira yora mumura iga gocha kwira yora baka gochisoba omusubati oyu no muntu bwerure naende noyo bwamasikani omwana ono bono mama amaene egekoro omwagetuku ntoragetugusa omogeni ekera gocha korora omochie mbora riende abanto bomochie naye ekoganeriwa babero muna nche omomura omonene tata riende muna taianga iga ninche bono iga iganga inche mbonete twasanga amang'ana are muna aye efamiri iga nabo igo bono riende ekero mogokora iga yoe tata ache igwa amang'ana tari aye bobe igo tokanya twakwanire na iso iso otebire mutigo omwana oyo yayacha ararora omochie karorire tuchi tubange naye nari natagete iga nande mbware gocha koira ntakoretiki ntakotebeti amaene pi nanya kogechugura kini rero amang'ana ebinto mwanyara kwa mogokora iga na moisi kominto yore nyanjama nche byangechiri njirete yo murarento omogeni iga amarogoba no twarenge emesari tokogamba buya tukaragera tugaseka ama baka tukaganirania obotuko buya mumanya gote omogeni amaye gocherera arafu mumanya ko bamontebia bone kwanza ebese ekwaigunirenga ebese yekwairu mama nasangi okobaraga iga omwana oyo araisa gosoka agende iga arianyora omochando tari gochaga iga koirana nande acha goteba yaya abere iga na iga nomaete lakini obogima isiko bwe muna bori abamura barero nechibese bagotang'ania ase abo ibori nande abo bare abamama baito bono muna yega kwairuga bono mpaka nachire ngosangi okogamba okwegambia otanya kwegambia chibese echi nirenga bono mwaigweti ya mama bono ntokari koigwana mang'ana anje bono muna narorire egasi yabeire iga mwase mwaikeire ogotosemi lakini bono rero ara amatemu kwagure tiga nagotebi mama aya tari kuoma nande ya bono mama nje bono ndoche ng'a esiorori yang'irire tiga ndekanya igo nagosa igo nakora bubi yaya nakora bubi bono ki oto omwana noyo nkiagotagambebia mwana noyo nakabesaka naega nkabwate sukari kento kende giakabiri mbekera sukuru kuirurite kara mwachagete sukuru mwarenga kana koiruru kana okari bintu ng'ang'ake bakega ikabona gaikabukure sukuru bakakaira nagasomi gwakorire sukuru ayarongora akore nakarwarire ngaki y'amatembo nakarwarire ngaki y'amatembo ogonte gosenche ngogotebe mbomane kiwate ng'angu akaroma timtu iri gwari gwekora ng'oru tera bibi nachakire koranga tari kware korwara okware koba amatemu wetigari sikituko amatemu gakwera pi rori kwa wena kwa ende skuru wachi kubunga taribo wana yaikire graduation ningwa graduate taribo mama ta sebe saya ruto ka graduate mama tenga sagini ga kwelina eri yaye ikomi kekera tokanye sanganani to okorerie skuru omana koimukanga neta ko nioko genda kokorie gasi kwagenda koru Jumatatu paka Jumamosi yoka Jumapili arno ore kanisa okotebanga ni nyunyusie maji papa na kipapa ara kunyunyusiera macho nya tuli gukora birinyo ka goteina abana ba minu basi kwate na alitali kwa beke rulisa akarameto lilikwamera unachiuliza hiyo maswali nkore bolyo linga kwa nini tokora tenya sanga mbia mano kwa mbokiri nje nabo kinaro lirelire barongo na baja ikire igoroche nite mama goraro nanchiranire nagosete igo kwaroche gesunte nanchiranire nagosete ende nabora bwenga no gwanza kwana tali gwanza kwana ensa chinda ngokora igorogire dirome to muntu gwake sabo obogima buna bwakonire mpaka yani kwa ranza chinde usiku ago nenge sunte gyoka omurigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley
akesime ase namba enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito icho chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busio bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Gutwara stress nande ili kunyaranga stressors chiagaye muno tomone chikolenga na stressors chyo mwana kunyoranga mami huyo amekataa kuwa rafiki yangu yoka nyana na stressors chyo muntu alikobera musane ana kunyora spizi tubate mechando sana se chinyomba kunyoranga mechando na ero chinyomba kunyoranga bali bakurwana linkana bayiboli bakutera emotional torture na stress levels chiri igoro sana chakire ko rumuna tukata yabachinyomba gender based violence kunyora mwaka ngo chali karokende uswabo monginali yaleta mental health issues nyombase kumamunoy abana kake no kunyora ngikere ko kuma personality disorder omuntu ali narcissistic igone personality disorder omuntu ya akagete ibintu byakende ingenje yoka Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nyabeta Wacha kunyora kanyora ko ngombi ngeta buna jobu no otama eti otanya kondro mugambi wa Kimundo omaete ongo jana sinyusa ngiyogosi njema ate chinsa bune chine chinsa abayibuli bana batatakiri ko bayisike batatakiri ko toka para chinsi batakiri ko toka nyumba baturiete bagokonya abayibuli ba ngiye kontulisa ngingo tuliera nyomba to kontulisa nante to tulise ena taro go chakimente ngangwe tole chinsi chika na kwa lenge target bona na panyora na kwa nyora ngirende ngi kyali ngiki kende ngikere kebega yani ke ai no monto manani tetango tekerege to kwa ke sabu to kumanya bakabalira bone baba chibali monkiki mugana ikontige gwake sabu yoko bo mugambi kenyore kenge gwake sabu ende na ake sabu oma tinda ko bugata bu ngayo tarambwata nkubekera ini ese sabu bono no nde tombe gire ni sabu kina oma ento mugambi kunya korota ko chinda chichi kunya gongira sana nga destiny yana no mugambi njengwa na tenyo muno mugambi nabere iko mugambi omonyene kan mondo tari mugambi ari tingotaka omugambi omonyene nabo chinda tachikunya gonchanda iko gocha ngonya korota omugambi nkorande no mugambi kana lendo mugambi nora gwekonyi wamencherende tei mwana aringe gore na bwate stress chinyingi
kiaira ngoikaransa iga narora bono chisteire ogositurago mechando ogwetera mpaka twabeka kende enda na inche nchigwaka esabu ng'a kende ngeyo nkorete emesa naki ekiokonyorora ngosokera tari ng'ati ngosokana koriera aya nonchokananire kori gichigasi ao barari yani noigoro nabogete narenge buya igo ndiro ogwika nkorengereri mpaka naro ng'a obonge ebwatene nambori korengereri igoro aro naroche nakogoserete nde nasabire okwabera nasakini nere ngomonyora nde ngosaba amabere bono igo ayonsi ngokora tari gwancha kwane nebirengereri ebinge bichire omori lakini ngomosaba nde amabera ndire buna tokobwaterana togororoki egesako eke gia tata riba tokonya korwana iga chiamate chianyaga goseka mwetau barongo kwarengereri bono emechando eyo okong'eresa oroche ng'a neregere togokora yonsi kwana gochong'eresa ng'a mama nonye kinde iga nkorora nde iga na iga na iga na iga gose ogwataete omochando oratogikana morasamani chisati moraimokerania emioro mare gocha kora ng'a gwakorire riboso gento kende giakabiri bono gaki barongo gasi omaete gasi ekero omonto ogwata amasakara obuya iga tokoboru gasi lakini ekero gwachire gwatarire omotini oyo omokia ng'ende gochika buya aborire te nyasaye naki yaya nyasaye nayo omaete ng'a kionsomete nari naki mbwata amasaka naocho nyasaye bioka nabagokorire igasi nabokorusiguna nisiko gegokoreki orangerigwa ogende igasi chingoko ntobwate eng'ombe ntobwate omogondo ntobwate ase ebinto ebi bitatu mbo bwagiriga chambororo bwagiriga chomaete obwate ocho ake nonya okorareri chingoko amagena ebichuchu biakina kwaonia ebichuchu biri naende kwaonchoreri naende gwakoraki igoro chinto chagete konyora chibesa onye nditokobwaterana korendana na echingoko chioka eng'ombe embuya mokamochumbe gasinyire igoro ya amabere torarigi onde mong'ao kwaimokirana na amabere aya bono mambi botambi twanyabekerani marogoba aya amarogoba naya amambi kwaboka 11 kwagenda etauni iga gwase ogotara gwachikorigia egasi gwataria amabere ari na egekombe kwaoni ntokonyora chibesa kera rituko oende maate egaria orora ase ebituma iga buna bono egasi sagini arusetie ebituma omote ng'a ya bono iga ntori kobeka bituma etigande me ng'ende ng'oni nonya engoka eyamo nkore nonya ogotugwa echinyanya tobeke nasari tosimeke chinyanya torigi na amariogo tosiarire chinyanya echi bono aye bierika biekomonyene nobe torora chibesa kera rituko chinyanya chitararunsa ari esukuma ngatima igere nkona kwairora abantu omonto nacha nawe esiringi 20 nchisaini tokona na ekebiriti marogoba tosare nyuma igo bono otagete ntenene nchemberese ng'a barongo aye nasagini kora iga na iga na iga torona ki tokomenya ense mbakiri nere gotomenya otabeti omong'aini oroche moche mogosamani chisati bonyita ng'ai mogocha gokora motaranyo mokonyoma rende barongo okoba pipa aro ng'ai mogocha gokora gocha nasagini omonto sagini gwakorire gwetata namukabwatha nande tari kinde tobwata omwana oyo nkogamba twarenga keigo na omong'ina onde naki ero okwararire okogamba okweng'encho sachinde nabo ogoika kwaragamba na omwigori ase inu gamba nji nonde ntegere ari kwang'eresa kwanza mwaeresera niga kirari kinyigwete tigaikaransa emba mbuyande kena keke mama kia mwabe kendi ikara irorange gento kwagwa eredia kere yabekire amatangaso nkoirorere kere yatangasire gose bonti ante abe mutasari apari kamili imutasari kwabwate nawe benga nkorota yani ukongita chindoto bobe nchibone destiny yana no muganda ayaranga kyo bangora ncharu ekonyome kai chinya kubuteke nyoroga ombeke busy bona rende watanga watata nyakora ki yarara kubu igo bono nseri nkorete mugambi kwabo mungaini Abraham bakongbale ngabwa Abraham bweka Daudi Usen Solomon kai bono taba Abraham rende nante tukubweka na Abraham omugambi ndusie chiro ndusie raini nginoki na arasire kabera iskoga ai kemundo njoma itembo na abwatire gintu kwara bono ba mbona soire raini yao bono ndoje twangire baswana na erebuya
Kamuno muno maete njeno musacha. Nimbwata abana abuna atigere to. Ore bindi yo ante ngorusiera ini fada mo karati kan. Dalia to agambe bintu ebina bia. Mangana ngumbu ayo mugambi tekora ta mangana igo chage. Atente tonte kerero weekend ko. Mangana ngumbu Sengo ayo. tigero kwane sengo njeno maeta mangana o kombo. Okay, nyakwana kon. Ekine ke ngambi te ngumbu ali. Kagamba ngakoni. Ogosoka ko umusacha umusacha. Ubwata abayibori okubugori ebintu byose pi ubugori igitanda ubugori mini ubugori amaiga. Makina ara gokora. Emana gotoka ncho mugambi. Ande ninjo te dengorusi echiro. Hauna. Si ejire. Ahora jine nyare kan. Ina mangana ale rais. Oise ko nga chinguro ina mangana ale rais senje kokwa. Inje mbwa to kobuga. Inje maeta sente to kamenya na gote to chino che chigonte vision gocha chi dreams gocha chigonte nga ngwanda kunyo muno mugambi. Amangana ngumbu bono no mugambi. Tari no nya moture. Onya nyasa obange tenga ngocha kunyo muno mugambi. Ngumbu ari tari nya moture. Ngumbu ari te yo tini ko yana ngumbu ari. Nani motu nya onda mangana ngumbu ari. Ona karatika. Gwanchiri. Gwanchiri mugambi. No manyete karo mumuri okonyomete angena nit maiga mangana ndebe. Ai bono isi guru ya ina yara gote. Yes encheng wa sto kambo ninga gote ayara angkora. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Naro nganje nje na mwanje te. Abantu etinga ngora bichokoro mutu asini. Bakora rero ukabichogete site. Tari asini. Ngaba.
narore nyabeta kagotera babe para na bana bakoga nyabeta Pore gaiga. Ngona kumubanga. Ng'aki akonyegera style. Njugona ninyagogoteirie tangu igwe bana bagonte. Nyabeta. Nguru kunyabeta. Kwarure ngumbwa ucherusa komana nomugakora kese monene nyo. Inche. Nakorukitinga kokapucha ogankana. Yani ekire ngiyakogora okoseri omugambi nometamanga nabwate nere. Nyabeta.